Changsade rimchaksoa an·chingni gitalgipa fresh video-na, unigimin da·alde strawberry festival dakgipa tarie chikrichi re·angenga, unigimin strawberry-kora Garochi main mingaming ha·ijajok, unigimin da·ode joljol iainaha, garikode da·sion start ka·e dona man·jok, ding·anigimin AC-on ka·e donanga, da·ode gari jol napna an·ching joljol tarie chikrichi sokeming grongainaha, unigimin na·simang ramako nikkugijachim ong·o, nikkujawa ong·o ong·ode, nikkuja ong·o ong·ode, Mister Will-ni video-ko nina gita man·gen, uno na·simangna description-o Mister Will-ni mijao mesokatgipako anga na·simangna description-o on·atgenmo, unigimin rama nikkujagenchim ong·ode, ua video-ko niming na·simang re·angaibomo. Unigimin da·ode chingade sokbajok ian strawberry festival-ona, unigimin ia manderangkoba ripeng skarangkoba nikaha, unigimin saljrakjrak cheba sakgnihande napna gita cha·gen, unigimin bisongba sing·sotamo. Unigimin anga strawberry bagankosa nina sikachim, unigimin da·oba da·ode srapijawaha, srapijaha chingamo aro dam rakakon 400 nangana, unigimin angade tangkaba dongsrangja, kangal YouTuber ong·en 400-rangkode dam rake nikaijokmo, unigimin jeba ong·china na·simang knalo iande, iade da·alde 11 aro knalo 12, knal 13 mo, unigimin 13 tarikkoba ong·kenga, unigimin da·al ia video-ko nikenggipa ong·ode na·simang knal srapigen, unigimin na salgipani nikang ong·ode na·ade srapijaha, unigimin kema ka·e bijokmo, unigimin da·ode chingade store-rangko nina gita am·enga. Unigimin store-rangchiba ge·ange nina gita am·enga, unigimin maimai store-rang donga, unigimin miksong batede chere wine-kosa mikron ching·e niatengjoknimo. Unigimin ian dustbin dona nambijok, jabolrang gapaha, unigimin galpokgitchalchina mo, unigimin stage-koba mesokatenga na·simangna an·tangko ianon. Da·o One Manda dakgipa git ring·gena, unigimin chingade da·o jol ian Assami wine dakgipachina mikronko ching·emingna na·songna mesokatna gita ian jokam, unigimin da·o na·simangna wine taste ka·e mesokatgen, ka·dingsoenga, dokan bai chibakrang cha·ani dokanrang dongachim, unigimin da·o na·simangna wine taste ka·e mesokatgen, maimai wine-rangko man·a, ian dingtang dingtang wine-rang dongakon, grapes dongana, maiba maiba dakgiparang dongana, bimingrangan raka raka, unigimin da·o na·simangna ja·mano anga taste ka·emna details-ko aganatainaha, unigimin chia te·sa ra·eming taste ka·e nina gita am·enga, unigimin toama toja iakode taste ka·ani ja·mansa anga na·simangna koborko donataigen. Assami wine bako ringe nikenga, ua kosako. Assamese wine-kosa ringmanjok, maimaiko ringe, ching grapes-ko ringe. Unigimin jaganinin bilongin rakamo. Grapes wine-ko sots mo. Ya. Yare butterfly pea ne. Yare butterfly pea. Na, unigimin try ka·srangna mo. Iade rakachimde. Simla bata. Ai, unigimin riba nakore, jeba nikaigen, maiba maiba program ong·giparango, Wangalarango, Wangala nikenba mo. Wangala, jekai me·kong festival-rangoba nikaigen. Unigimin Assami wine. Chu rakbatako ringnakode bisongni ibabona wine. Chu ong·ja, unigimin wine-de, mo wine-sa. Ringatebo cancel ka·taide, agaraba. Unigimin ia mesokatna na·songna mikkangchiokba da·o. Ki·sangchiokba joljol mesokatna. Ia bimingde Assami wine. Iakon anga da·sio Assamese wine ine gam·ata da·ning. Unigimin iano dingtang dingtangrang donga, ia malik aganatgen da·o, maimairang donga. Unigimin bang·a, dingtang dingtang types-rang donga, iarang na·song mikron porainade changaigen chanchia, ia Assami wine, butterfly, blue pea wine dakgipa. Iarangba, ian apsan ia dal·gipako 600-na, ia chongipako 300, ia chonchongipa 300. Unigimin baita ml-rang dongachi chongipa ore? 375. 375 ml dongana, chongipade, dal·gipade, anga chanchi 750 mo. 750 unigimin dal·gipako 600, chongipakode 300. Unigimin jeoba nikaigen bisongko, da·okde exhibition ong·arango mo, nikenba, madam. Unigimin baba. Unigimin donate cheri no? Bo, bat ringe chuko ringe gariko salnabe. Unigimin gariko ringe chu salode namjawa, unigimin. Don't drink and drive, taste ka·bo, unigimin tobia, Assami wine no. Unigimin ribabo jeoba nikangode. Aro knal salsa dongkuenga. Da·alan video-ko upload ka·atgen. Unigimin donchengna. Ia na·simangni git ring·ako knaengbade ian One Manda dakgipana, unigimin saksan re·bakuenga, da·ode angni nikbaode, unigimin an·tamosa Enosmang aro Leningmangba re·bagenchimna, unigimin na·simang nina sikgenchimode, na·simang srapijajok, unigimin knalo Ia video-ko da·al nikenggipa ong·ode knalo nikkugen, unigimin knal ja·mano nika ong·ode na·simang kema ka·jokmo, unigimin next year-rango ong·atengo ia biajokmo, unigimin na·simang joljol video-ko niaibo aro je jean nina sika knalo srape ong·ode re·babo 13 tarikkoba ong·kuenamo, unigimin an·ching joljol video-ko niaina. Ian One Mandani git ring·akoba, One Manda dakgipani git ring·akoba niatkuenamo, unigimin ku·rangde tip-topan ong·a. Unigimin anga an·tangba ga·su nikaha, unigimin joljol an·ching video-ko nimingna matchotaina. Unigimin ong·katbaijok, matchota ra·ijok angade, unigimin seng·gnang nokchi ipilna nanggen, unigimin seng·gnang ipilemingna, na·simangna video-rangkoba upload ka·atna nanggen, unigimin anga iba, uchibakan Strawberry Festival ong·gipa, unigimin uchibakan ian Tura a·bri paksana ian Tura, iani paksade Tura a·bri ong·nokna, ian Darichikri gitan Tura a·brigipa re·na gita man·aigen ine agantokaia, unigimin rama tariode gitan sepangbatgena. Unigimin mitela na·simangni video-ko nina, like, subscribe, share ka·e donaiboha.